Avidere und schee, dass ihr widder da sats zu Life in the Woods. Mir dun jetzt e paar Sachen aus dem Inventar mal uffie. Des braucht ma aa net, des aa net. Des hoff i mal aa net. So, jetzt brauchen ma en Schissel widder herunten. Die Schissel. Sand, Sandstein da. Sandstein, okay. Un mal da so e Stack mit Gekritzel. Dem da mache ma mal so e Stackerl. Sand, Sand, Sand. Sand, Sand. Da is noch Sandstein. Mache ma des da. Gut. So. Interessant, mir mache jetzt noch e Stack Sandstein. Un noch e bissel mehr Auswahl haben. Dum, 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 dum. Mal kurz noch mal e bissel besser herschauen. Des da nemme ma noch. Alle ziemlich ähnlich, tät i mal sagen. Okay, des is noch zu ähnlich. Nemme ma lieber die Dinger mal e paar Mal her. Hallo. Immer so von dene vier, ey. Kennt do mal so e Auge nur ballern. Des Augending da. Des da. Ändert ma zu dem da. 85. 15, okay. So, des Gleiche jetzt. Passt, super. Hast du des widder gemacht? Nemme ma halt des. Zwei, vier, sechs. Des siebte is Ding. Etwas. Ja, da, zwei, vier, sechs. Sind's zwei, vier, sechs, i weiß. Da, da, da. Zwei, vier, sechs. Dum, ba, dum, ba, bau. Zwei, vier, sechs, des passt, genau. Misst ma vielleicht aa noch hinten da, aber is wurscht. Hauptsache, es passt jetzt mal. Immer nur Auge hie. Da kommt e Auge hie. Ja, des hat do zwei. So. Des is des Herz. Hammer noch net. Scheiße, i hab's genau do, wo's net gehört. Erstmal kurz schauen in den Schissel, weil sonst die ganze Zeit was einballert. Genau. Flussstein. Ach, los, komm, schee Holzsäulen. Froag mich grad, des gibt's in der Farb, gibt's die net so. Ja, gibt's die Stoaner gibt's leider net so. Und des do eigentlich, schau mol, was des do is. Ah, des is einfach e Lara, okay. Komm, mache mer mol. Nur noch mol e paar dazwischen. So. Drei, vier. Hä? Zwei, vier, sechs, sieben. Zwei, vier, sechs. Stimmt jetzt aa was net. Zwei, vier, sechs, sieben. Zwei, vier. So, vier, sechs. Mol widder Licht, keine Angst. Vier, sechs. Zwei Abschlusssteine. Aber dann kann ich des nämlich anziehe, dann passt's wirklich perfekt. Is do. Iwwerall mol so e bissel irgendwo was eingesetzt. So. Des hammer noch net. Des hammer aa noch net. Und des hammer noch gar net. Da unten, da, da, da. Hammer's jetzt schon? Ach so. So. Des hammer schon. Wart emol. Langsam wird's schon, langsam wird's schon. Hammer is sie ausgefüllt, gell? Ja. Dann dun mer do noch e bissel Manschgel rein. Dun mer do noch durchchangen. Des hammer, glaab ich, noch net. Ne. Ah, des an de Seite is dieser Stor, des is immer interessant. Oh, das is ja mega zu wissen. Das seitlich sitzt, is das a Stor. Das is a Sandstor. Ganz interessant, das is do also. Ah. Komisch. Komisch, komisch, komisch. Oh, das is so a Sandstein, oder? Ja. Einfach der normale Sandstein, glaab ich. Do vorn is so a normaler Sandstein. Kenne mer do nochmal ändern? Ich glaab, das hammer noch net. Ja. So, do hammer noch nix. Do hammer schon, do hammer schon. Das hammer komplett. Wenn nur zwo Stoaner. Braucht ma nochmal e bissel was anderes, am besten. Das für einer. Ja, hammer noch net. Gut, dann hammer die Wände nochmal. Die Wände sollt ma jetzt haben. Das is schon mal ganz gut so, dass ma die Wände haben, weil jetzt kenne ma uns auf die leichten Sachen konzentrieren. Einfach sagen, bam. Was hammer do noch hergenommen gehabt? Ich glaab, die do hammer hergenommen gehabt. Macht ma die Hälfte einfach wieder so. So, dann schaue ma, wie ma das do gemacht gehabt haben. Do wieder mit so a Creeper. Bam, bam, bam. Okay. Wahrscheinlich so durchlaufendes Muster dann. Immer wieder gleich anfangt. So. So. Das gehört gar nimmer her. Gut. So, davon braucht ma nochmal Säulen. Säulen braucht ma da nochmal. Anfang. Mittelteil. Schlussstein. So. Muss ma nur ans hergeben, hab ich das Gefühl. Oder der ma die Schmoie eine. Oder drei Schmoie halt. Gut. Drei Schmoie, weil das gehört dann auch unbearbeitet. So. Is ernsthaft die Spitzhacke noch kaputt gegangen? Jetzt auch net gedacht. Ja, mal überall die Fackeln hängen, wo sie können. Kann leider net so normale, mega coole Fackeln machen. Irgendwie so Stoff runnerhängt oder so. Oder Ölfackeln gibt's, glaub ich, auch net. So. Also ich sag jetzt mal so, es schaut schon echt brutal aus. Das mit unsere kaputten Steine, das lasst ma einfach so in der Mitte. Das kann ich jetzt net mal mache, weil ich kein Eisen mehr hab. Ja. Dann könne ma dann überhaupt was mache? Ja, gar nix. Muss mal kurz, ich kann ja mal den Staa abbauen. Dann macht ma uns kurz eine. Werkbank. Die andere oben stehe lassen. Dann macht ma uns halt Steinpicke. Genau so. Braucht ma bloß ein bissel länger. Solang die Diamanten kommen, is wurscht. Demher könne ma's so abbauen. So. Also fast lieber in den hier Durchgänge haben, die Redstone-Dinger. Ja, wahrscheinlich auch machen. Das net da is, sondern von da herunten. So. Macht ma da hier. Da, na ja. Fertig. Fackel her. Staa her. Schiene her. Perfekt. So. Kommt das da her. So. Langsam aber sicher nimmt unser Tunnel da Gestalt an. Ja, okay, wir müssen weiter auseinander, weil so viel braucht ma anscheinend eh net. So, der da. So. Dann mal alle zwei machen. Und da waren dann. Oder is das das nächste? Weil dazu da nix is. Eingang is einer, Mitte is einer. Kurz vorm Ausgang is einer. Und dann im Ausgang. Lass ma jetzt bloß kurz schauen, wie das is. Da jetzt herbauen. Gut, das passt so. Ja, bloß kurz ein Stack Stein. Das ändern können jetzt die, nee. Die falschen immer ganz toll. Klar. So. Das dürfte jetzt auch kein Problem mehr sein. Gehen ma bloß noch die Steine hin. Was mir so da passt, is, dass das da so viele verschiedene Sachen haben. Es is halt einfach mehr oder weniger so Sandtempel, Wüstentempel, Pyramiden-Style, so mehr oder weniger gehalten sein soll. Aber ich würd mal sagen, wenn du jetzt irgendwie einen normalen Tunnel baust, da find ich, bewährt sich besser, wenn du sagst, ja, wir suchen uns da das für das aus, das für das und das für das. Ja, dann Find das eigentlich komisch. Ich find, wenn du irgendwas zwei hast oder zwei verschiedene, da is irgendwie zu viel auf einmal. Dann hast du irgendwie so viel Zeig in einem Ding, aber du kannst eigentlich viel mehr aus dem einen einzigen machen. Und viel mehr rausheben, als wie du dann tust. So. Hallo? Okay. Das is, glaub ich, der gewesen. Langt safe net. Das langt gar net. Oh, jetzt kannst du nämlich sagen, so, hey. Okay, Maschinen rein und dann hast du dann fertigen After-Wassertunnel. Tunnel. Also After-Wasserröhrentunnel. Das schaut schon echt nice aus, muss man schon sagen. Wenn wir vielleicht die Fackeln uns übersetzen müssen. Ist jetzt die lange oder hat das die kurzen? Das sind die lange. Die kurzen, das schaut da, glaub ich, nicht so komisch dann aus, oder? Immer da die kurzen hier, weil dann hat sie das dann den dicken eindrucke. Perfekt. So machen wir das. Machen wir doch mal auf. Ja, die Wasserröhre, die gehört mal noch gemacht. Die gehört mal noch gemacht. Ich hab mir noch um einiges geändert. Also ja, Zugang nach außen. Das is ja viel, was noch von oben her. Ich hätt oben eigentlich auch geändert und einfach so viel Arbeit dann wieder. Ja. Inzwischen haben wir ganz schön gut dabei, da, ey. Ich denk, ich geh mal von da vorn bis da oben von. Das sind Schienen bloß. Tatsache, das sind bloß Schienen. Schauen wir mal, wie weit das wir da kommen. Das interessiert mich jetzt schon. Okay, da rum braucht man auf alle Fälle direkt eine. Na, da bietet schon ein bissel besser ab. Kann da, glaub ich, bis Schienenende, aber halt nicht mit Speed. Da hab ich, glaub ich, irgendwo keine Speedschienen mehr gehabt. Ja, wie viel Schienen hab ich da schon gelegt? Hä? Wie viel nimmer gewusst? Ja, haben wir da schon so viel Schienen gelegt. Sag mir nicht, dass man da komplett durchkommt mit Schienen. Hä? Ja, das ist doch nicht bis Dings Schienen gelegt, oder? Na, das kann gar nicht sein. Was ist denn du jetzt mit meiner, ich möcht nicht die Umschalttasten feststellen. Ah, na, doch nicht, Gott sei Dank. Hab ich schon gemeint. War jetzt schon komisch gewesen. Je. Ich hab jetzt einmal gesehen, wenn man von der Seite kommt, wie es ausschaut, wenn man durch alles durchfährt, dann müssen wir sowieso zum Haus. Ja, da ist er sowieso lang noch nicht fertig. Das ist ja was. Ich glaub, der Tunnel da, das wird, glaub ich, das schwierigste und längste Ding überhaupt, weil das muss ja mehr oder weniger Muss man mehr oder weniger komplett noch machen. Da musst du noch alles ausheben. Und ich bin schon kurz davor, dass ich sag, wir dären uns nur deswegen Tinkers' Construct auf. Dass man nämlich da die fetten Dinger, die Hammer und so machen können, da wo du drei mit drei ausheben kannst. Okay, da kommt die erste Speedschiene. Okay. Jetzt geht's auf. Was ich ein bissel schad find, du kannst nicht so direkt smooth irgendwie fahren. Da kannst du das, weil die Schiene halt nicht schräg und zack direkt, sondern halt, es gibt safe einen Mod, da wo's dann die Schiene so schräg ist. Ja, das ist schon geil. Das kann mir keiner verzählen, das ist schon nice. Das ist nur so, ne, aber oh ja, das ist geil. Das ist ja auch noch nicht so nice da. Zwischenstickerl. Aber das ist zum Beispiel also was mega Geiles eigentlich. Wo du sagst, da ist keine einzige Zwischensäule drin. Da merkst du, wo ich da noch gebaut hab, da hab ich einfach nicht mehr nachgedacht, wie das mit Ebenen und so ist. Eigentlich kannst du an der Seite, müsstest du eigentlich Half Slabs machen, dass du da so ein Unterding hast, dass es abgesetzt ist. Das ist geil. Und sind wir schon wieder daheim. Sind wir wieder daheim. Dann tun die wohl schon wieder. Ich wieder ganz vergessen. Das ist schon echt nice. Ich muss mir den Turm nochmal anschauen. Ich hab den jetzt schon so lange nicht mehr gesehen. Ich hab den jetzt, glaub ich, 2 Monate nicht mehr gesehen. Wie es ausschaut. Ja, das ist schon. Ja. Ich hab das echt ganz vergessen. Also, wenn ich sag, das war davor wirklich ein Müll. War richtiger Müll, was ich da gebaut hab. Scheiße, ich komm da nicht so auf, ey. Immer noch kurz schlafen und dann, wenn's euch gefallen hat, lasst ein Abo, lasst ein Like da. Wir sehen uns beim nächsten Mal, wenn's wieder heißt Life in the Woods. Wir bauen mal irgendwas um oder suchen mal irgendwas oder machen mal irgendwas. Bis dahin, habedere. Ciao.